11:05 n ddqayeq, tadwilt n tcerɛit, si tura kan alamma d ttnaṣfa n wass, kunwi d kunemti i yebɣan ad d-tsiwlem i nnuba n tcerɛit ar sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, tadagi Ccix Burebya, wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen, kunwi yebɣan ad tseqsim kra iseqsiyen akka d iɣeblan n ddunit, yakk d ddin s umata, kra n listifsarat i tebɣam ad tseqsim, ulac uɣilif. Ccix Burebya, azul fell-ak, merḥba yis-k. Azul a Linda, slama a Linda. Slama-inek. Ad nuɣal ar yisawalen-nneɣ, ad neṭṭef ahat isawalen ar sin wuṭṭunen-agi d-bedreɣ, ulac 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Ẓriɣ ama nesɛa asiwel akkin Sliman Mecqan ad d-yettaṭṭaf isawalen. Belqasem, si Leṣnam. Alxir a Belqasem. Ṣbaḥ lxir fell-awen, aseggas ameggaz ncallah akk fell-awen, akk ɣef Leqbayel wanda ma bɣun ilin. Tanemmirt-ik a Belqasem. Asteqsi-inek i ccix. Niɣ bɣiɣ ad nefk yiwen usteqsi i ccix. Anɛam. Mi ara tesɛuḍ akka azemmur, ad tmuddeḍ i yiwen d nnefṣ. Sliɣ i yiwen ccix deg Waɛraben-agi, ɛni beɛden akka-agi, Lxalij-agi, la k-iqqar d leḥram ad tmuddeḍ nnefṣ, axaṭer ur la t-ixeddem ara, ur la t-iferres ara. Tfehmeḍ akka? Ih. Wagi d asteqsi. Ccix, nekkni mi d-ilḥeq uzemmur, ad truḥeḍ ad tmuddeḍ i yiwen ur t-ineqq, ur t-iferres, ad yawi nnefṣ. Aha. Wagi d asteqsi, nefhem-d asteqsi-inek a gma Belqasem. Nruḥ di lehna, tanemmirt. Nesɛa asiwel nniḍen. Faṭima. Xir, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɛeslama Faṭima, asteqsi-inem a weltma. Bon, siniɣ i Ccix Burebya lɛeslama-s. Yesselmek. Asteqsi, yesselmek, asteqsi amezwaru ɣef ssalamu ɛalaykum n tmeṭṭut. Bon, nekkni di la culture-nneɣ, bon, d imrabḍen neɣ Leqbayel, ur neqqar ara ssalamu ɛalaykum wa raḥmatullah, neqqar ɛelxir f leḥya, neɣ mselxir, neɣ ad kem-iɛawen Rebbi. Mais après tura yusa-d lweqt n ssalamu ɛalaykum, mais yewɛer bac ad t-id-tini tmeṭṭut n zik, mais tura lweqt-agi n wagi nella, llant tmura, allo. Am d-nsel. Llant tmura n wag mazal ad qqaren d lɛib tameṭṭut ma d-tini ssalamu ɛalaykum. Donc, ssual amezwaru d wagi. Ssual wis sin, bon, selleɣ i Ccix Lmulud-nni ihedder, iqqar-d Rrabiɛ Lmuslim, ilaq deg yiḍ ɣezzif ad teẓẓallem, ad tneflem, ṣṣbeḥ ad tuẓumem. Alors, tuẓumeɣ letnin d lexmis, iḍelli ṭṭfeɣ un bébé useggas, uẓameɣ, yeger-iyi-d taḥlawat s aqemmuc-iw, ɣef 5:30, u seblaɣ tiẓeṭ-nni, ur ẓriɣ ara tura ma iɛedda-yi Remḍan neɣ ala. U yiwen n ssual, yeɛni ilaq ara t-id-iniɣ dagi di ṛṛadyu, ma yella ulac uɣilif, Ccix Burebya i d-ifk nimru-ines, bac akken ad s-nessiwel. Berra usawaḍ, berra usawaḍ a Faṭima, tanemmirt. Tagi d nnuba srid ad nettaṭṭaf isawalen-nwen, ar ilem 26 12 90 41, ad nesɛa asiwel, isem-is Kaya. Kaya seg Uẓeffun. Alxir a Kaya. Allo, axir. Merḥba yes-m. Axir, ɛeslama. Nɛam. Selmek. Lǧemɛa mubaraka, ncallah. Tanemmirt. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam. Sɛiɣ yemma tettẓalla, tettẓalla nawafil. Nawafil, bṣeḥ tettṣeddiq-itent ɣef yemma-s temmut, zeɛma ncallah tettẓalla akkagi, ẓriɣ ara kra n nawafil, ubeɛdin tettṣeddiq ɣef yemma-s. Après, nnan-as-id ur ilaq ara. Nnan-as-id zeɛma ccɣel ur tettawḍent ara. Voilà, d wagi d asteqsi. Asteqsi wis sin, netta tettẓalla tiɣimi, ur tezmir ara ad teknu, tettẓalla kan akkagi s lewhi, ad texdem kan akkagi aqẓam, teqqim kan akkagi tettẓalla s lewhi neɣ ɣef ukersi. Diɣen, bɣiɣ ad seqsiɣ, est-ce que yeǧǧuz-as neɣ ilaq ad tbedd, netta ur tezmir ara. D wagi d isteqsiyen-iw. Tanemmirt a weltma Kaya, ruḥ di lehna, asiwel nniḍen, Nadia. Allo, ɛelxir fell-awen. Ɛelxir a Nadia. Ɛelxir a ccix. Tanemmirt. Sɛiɣ asteqsi ma ulac uɣilif, ɣef wayen yeɛnan nnafaqa zzawǧiya. Ya hel tara ṣṣeḥ tella di ddin-nneɣ, meḥsub-ik, as-yettak wergaz i tmeṭṭut-is nnafaqa zzawǧiya, meḥsub-ik, kul ccher, neɣ ma yi-d-yessefhem ccix, ma d abik akteṛ. Tanemmirt, nefhem-d asteqsi-inem a Nadia, ruḥ di lehna. Asiwel nniḍen, Ɣnima. Ɣnima si Tizi Uzzu, axir fell-awen. Ɛelxir a weltma. Axir a ccix. Ana sɛiɣ asteqsi. Nɛam. Tella weltma tezweǧ, tesɛa sin warraw-is, taqcict, teqcict. Meqqrit warraw-is. Yiwen yesɛa 27 sna, yiwen yesɛa 23 sna. Allô? Nɛam, ad d-nsel. Taqcict-nni tezweǧ. Bon, il est divorcé umbeɛd, donc tebra. Umbeɛd, baba-tsen ur yesali ara deg-sen. Nɛam. Taqcict-agi mi texdem, baba-tsen ur yesali ara deg-sen, ur yecliɛ ara deg-sen. Deg warrac-agi. D'accord. Safi deg uxxam baba i tella, tagi d weltma. Umbeɛd, taqcict-agi mi texdem tameɣra tezweǧ, truḥ ɣer Fransa, argaz-is n dagi tuɣal truḥ. Mi tezweǧ ur d-ɛriḍ ara baba-s. Xaṭer daɣen netta iɛawed zweǧ. Tezweǧ tikkelt tis snat. Tuɣal-d, semḥ-iyi a weltma. Belli iɛawed zweǧ. Semḥ-iyi, tuɣal-d. Taqcict-agi mi tezweǧ, texdem tameɣra, nexdem-as nekkni s xwali-s, nexdem-as tameɣra, ur d-ɛriḍ ara baba-s. Donc nebɣa ad nẓer lḥukm deg wannect-agi. Tanemmirt. Ruḥ di lehna. Naqal a ccix bɣiɣ ad t-steqsiɣ ma d ɛawed i tɛawed zzwaǧ, neɣ ala. Akka. Nesɛa asiwel, Amina. Allô, axir Amina, axir a weltma. Lǧumuɛa mubaraka. Tanemmirt. Selmek, ad tseqsiɣ ccix, lliɣ ad tẓalla. Ad tẓalla, ma tɛedda, aqcic-nni yeldi-d leqjer n texzant, iḥerr iḍudan-is daxel. Yeskufet, gezmeɣ taẓallit-nni, ruḥeɣ refdeɣ-d, kkseɣ-d aqcic-nni. Uɣaleɣ-d ɛawdeɣ-as i tẓallit-nni. Est-ce que teǧǧuz neɣ ur teǧǧuz ara? Ṣaḥit. Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt-im, nesɛa asiwel nniḍen. Sɛdiya. Yeɛẓugen. Ɛeslama Sɛdiya, axir lɛafya weltma, asteqsi-inem. Ça va, ur ken-yuɣ wara? Tanemmirt. Ad ken-cekkreɣ aṭas, aṭas, ɣef tezwirt-agi txeddmem, ad tekksemt di lxiq. Tanemmirt, ulac uɣilif a weltma. Nɛam. Asteqsi-inu nekki. Nɛam. Sɛiɣ snat iseqsiyen, ma isemmeḥ-iyi ccix. Nɛam. Amezwaru. Nekkini i yewwin imɣaren-iw. Imɣaren-iw, ah. Aha. Nekkini i ten-yewwin. Après, ugin akk ad fakken les problèmes. Yesɛa xemsa teḥdayin, tlata n warrac. Anwa yesɛan tlata? Kemmini? Kemmini i yesɛan tlata teḥdayin, xemsa n warrac? Xaṭi, imɣaren-iw, imɣaren-iw. Imɣaren-im, aha. Sɛan tlata warrac d xemsa teḥdayin. Après, newwi-ten nekkni, nekkni i ten-yewwin. Ugin akk ad fakken les problèmes, ha, yiri-w nekk ara yi-ɣaḍen d imɣaren-agi, ɣaḍen-iyi imɣaren-iw. Kullec yečča-ten ccwal. Yečča-ten ccwal, ugin akk ad sen-fken lehna. Amɣar-iw, nekkini i yexṣar, yexṣar-iyi, yenna-yas, d tagi i wara dduɣ, ufiɣ iman-iw, ččiɣ, swiɣ akken yehwa lliɣ. Mi nutni ugin ad sen-fken lehna. Kul ass, kul ass, kul ass ccwal, wellah, armi d-iniɣ ara ɛewqeɣ amek ara xedmeɣ. Nekkini amer ttemyafiɣ, ur yettili ara akk annect-a n ccwal, yiwen akk annect-a n ccwal, yiwen akk annect-agi, annect-agi. Acu n ssebba? Acu n ssebba? Ssebba d lkeṛh. D lkeṛh n waytmaten. Acu ɣef yettcekkir umɣar, acu ɣef i s-yeqqar d tagi i yelhan, nekk d tagi i wara dduɣ, yerna imi d-iniɣ ṣṣeḥ, wellah lɛaḍim. Bɣan ad ten-awin nutni, neɣ? Est-ce que sɛan imɣaren-im, sɛan la retraite yelhan, sɛan idrimen? Sɛan la retraite yelhan, sɛan l'euro, yesɛa amɣar-iw d amjahed, yesɛa idrimen deg imjuhad, meɛna ur ɣ-id-ṣaḥen ara nekkni. Nekkni mačči ɣer ɣur-neɣ i llan iṣurdiyen. Nekkni d aqisi, nekkni d aqisi i d-ttqisi. Fehmeḍ? Yexdem la procuration umɣar-iw ɣef yiwen, nekkni ur neẓri acḥal i yettaɣ l'euro, ur neẓri acḥal i yettaɣ ddinar. Nekkni nessaweḍ armi s-nenna i umɣar-agi, mi yehda-k Ṛebbi idrimen-ik, fk-iten i win i k-yehwan. Ad k-nesɛic ar ɣur-neɣ. Mi lehna ur tt-ufan ara yimɣaren-agi. Bɣan ad ten-awin ɣur-sen, neɣ amek? Tura bɣan ad awin imɣaren-im ad ten-awin. Ad idrimen-agi i icewwlen ddunit, idrimen i icewwlen ddunit, wamma imɣaren ulac wi yebɣan ad ten-yawi, imɣaren ulac anwa i yebɣan ad ten-yawi. D idrimen-agi i icewwlen ddunit, nekkni nenna-yas i umɣar, jmeɛ iṣurdiyen-ik, fk-iten i win i k-iɛeǧben, nekkni ad k-neqdec, Nefhem-d asteqsi n Massa Sɛdiya, ad nsel i ticki ccix i wakken ad d-yerr ɣef usteqsi. Tanemmirt i Massa Sɛdiya. Ruḥ di lehna. Sara? Allô, axir fell-awent. Axir a Sara, weltma. Nniɣ-am, nekkini sɛiɣ aproblème nekk d wergaz-iw, ur ndivorsi ara, meɛna yeffeɣ axxam, sɛiɣ tlata igerdan. Yeffeɣ axxam, après, ur yettnusu dagi, ur yettnusu, yetbeɛ ayen nniḍen. Après nekkini décidiɣ, nniɣ-as, yya i tt-id-tefruḍ. Yya, dayen nekkini ssufɣeɣ di lekwaɣeḍ-ik, ad divorseɣ akked-k, neɣ ad d-tuɣaleḍ ɣer uxxam-ik, ar warraw-ik, i tḥesbeḍ d tameṭṭut-ik. Après, nekkini bɣiɣ xaṭer truḥeɣ acḥal-agi ccɣel, bac akken ma ilaq, iḥbes-iyi, aḥbas iḥbes-iyi, ur ẓriɣ ara, lḥuquq-iw ur ten-yettak ara, ur yeḥsib akk tameṭṭut-is. Imeɛna ad ttwaɛelqeɣ kan akkagi, nniɣ-as, nniɣ-as, nekk akked-k dayen, ya ad d-tuɣaleḍ, ta i d-ini ma acu xedmeɣ deg wannect-agi. I netta d acu i m-d-yenna? Ha? I netta d acu i m-d-yenna mi s-tenniḍ akka? La, toujours, s leɛyaḍ, tasina ṛwaḥ ad nemsefham, ad nehḍer irkelli, ala les problèmes, s leɛyaḍ i yefru les problèmes, toujours yessusum-iyi s leɛyaḍ. Ih, kan akka d leɛyaḍ, après nekkini bɣiɣ tura xaṭer ulac wi yeẓran, aql-i d nekkini kan i ixedmen, ur ẓran, imawlan-iw ur ẓran. Tanemmirt a weltma Sara, tanemmirt-im. Leɛnaya-twen rrit-iyi-d, bac ad waliɣ amek ara xedmeɣ. S ttawil n ṛṛadyu, am d-nerra tqal, ya. Yaxa Sara. Dɣa ccix, ẓriɣ ara ma d-nebdu, ad d-nerr ɣef isteqsiyen, Belqasem si Leṣnam. Ini-k, llan wid i k-yeqqaren, nekni s Leqbayel, yeqqaren, nettek win ur newɛa ad yelqeḍ azemmur-is, ad t-yefk, mbeɛd win ara s-t-ileqḍen akkenni, ad t-yebḍu nnefṣ akid-s. I k-qqaren mi llan lecyax nniḍen ifettin, yeslani, i k-qqaren anak-id, ilaq ur yettawi ara nnefṣ, axaṭer ur t-ifers ara. صحيت ليندا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله الجمعة المباركة، إن شاء الله ad d-yawi lxir, ad d-yawi lehna deg yexxamen, ad d-yawi ccifa lɛejlan i yimuḍan, ad d-yawi lbaraka i tmurt-nneɣ, إن شاء الله. وإن شاء الله aseggas ameggaz, إن شاء الله. Aseqsi n Belqasem icudd ar, yeɛni ar acarek di lqaɛa. Lqaɛa, yeɛni, llan kra n laḥadit deg wannect-agi, ttuɣalen irkelli ar yiwet lqaɛida, yiwet la règle, umi neqqar, yeɛni, المسلمون عند شروطهم. المسلمون عند شروطهم. Ma yella xedmen, msefhamen gar-asen, sɛiɣ lqaɛa, bɣiɣ ad tt-kruɣ, neɣ bɣiɣ ad tt-xedmeɣ i sin, neɣ nekk ad tt-ferseɣ, netta ad d-ikkes azemmur-nni, mbeɛd ad t-nefreq, wagi yuɣal ar umsefham. Ur yezmir ad ak-yini yiwen iǧuz neɣ ur iǧuz ara. Ur d-ikeččem ara mliḥ ddin di temsalt am tagi. Yettarra kan, umi neqqar nekni, yettenjar-d abrid. Anda ad d-yini yiwen, ad d-yini ayen yellan, ilaq ad yili d ayla-s, lqaɛa-agi d ayla-s, mačči ad truḥeḍ ɣer yiwen, mačči d ayla-k, ad tferseḍ neɣ ad tawiḍ neɣ wagi ala, ilaq ad yili d ayla-s, ilaq amek ay msefhamen, akkenni ad xedmen, ma yella yiwen ad yefres, yiwen ad yawi azgen, neɣ ad t-ferqen, wagi, yeɛni, yettuɣal ar umsefham gar-asen. Ulac, yeɛni, yes, yeɛni, iǧuz neɣ ur iǧuz ara di temsalt am tagi. Naɛam. Dɣa asteqsi nniḍen, Faṭima, i teqqar, yiwen usteqsi ɣef ssalamu ɛlikum, i teqqar, kra i qqaren d lɛib, tameṭṭut ad d-tini ssalamu ɛlikum. Wagi, a Linda, n ṣṣeḥ akka, amek i t-id-ufiɣ di tuddar, d leḥya, yeɛni, i yettarran tameṭṭut, ccɣel iruḥ akka, truḥ temsalt, amzun d irgazen kan i yeqqaren salam. Salam, neɣ bonjour, neɣ axir, neɣ azul, neɣ, yeɛni wagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di laḥadit-ines, yenna-d afcu ssalam. Ur d-yenni ara, yeɛni, irgazen. Lxiṭab-agi, ur yelli ara irgazen. Irgazen i tlawin. Afcu ssalama baynakum. Akka i d-yenna. Di laḥadit aṭas. Anda yenna-yasen ma tebɣam ad yili lxir gar-awen, fkem talwit, axaṭer ni ssalam d talwit. Ama di assalam ɛlik, yeɛni aql-i fkiɣ-ak talwit, yeɛni ur ttɛtadiɣ ara fell-ak, ur ttḍurruɣ ara, d wa lmeɛna, c'est un sens large, mačči kan d awal. Lameɛna, awal-agi, ma yella yenna-t-id urgaz neɣ tameṭṭut, kif kif yesɛa lḥasana fell-as. Tura yenna-d axir, sani yesɛa lḥasana, ɣef ayɣer? Axaṭer ila lḥadit-nni d-iqqaren lkalimatu ṭṭayyibatu ḥasana, ṣadaqa. Yiwen unamek i sɛan. Yeɛni bɣa ad d-iniɣ belli lmeɛna, naɛam, yesɛa lxir daxel-is, yettawi-d lxir. Donc, awal ad d-tiniḍ yelhan, Ṛebbi akka i s-yenna i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ini-as wa qulu linnasi ḥusna, yeɛni ini-d awal yelhan. Awal yelhan. Donc, ma ad tefkeḍ taḥiyya akkagi, ad tkecmeḍ ad tafeḍ imdanen, ad tettḥeyyaḍ fell-asen, iǧuz, yeɛni, tmeṭṭut, ulac walu fell-as. Tura ma yella tebɣa ad d-tini awal nniḍen, d win i isehlen, d win i yelḥan di taddart, neɣ di tmurt, neɣ acu, maɛlic, d awal yelhan, wawal yelhan yesɛa lɛebd ṣṣadaqa, yessekcem lxir deg wul-is, yessekcem, yeɛni, lferḥ. Ma as-tefkeḍ i yiwen akka ad twaliḍ ad tecmumḥeḍ. Ad tecmumḥeḍ déjà d ṣṣadaqa. Ula d tmetti-nneɣ ur yekcim ara ssalamu ɛlikum, Leqbayel-nneɣ ma d-inin ssalamu ɛlikum. Ih, ccɣel di lǧameɛ kan i yella. Ccɣel d lemɛayrat. Même imawlan, acu d ssalamu ɛlikum-agi? Ça m'est arrivé, llan akkagi imawlan ur ḥemmlen ad d-inin ssalamu ɛlikum, ɣur-sen d aberrani, lemtel-agi ur ẓriɣ ma s Naɛam, d lɛadda tagi a Linda. D lɛadda. Parce que nezmer ad d-nini di taddart, voilà, ad truḥeḍ ɣer Iɛraben, akka i yella, d ssalam kan i yellan. Ulac awal nniḍen. Ad truḥeḍ ɣer tmurt nniḍen. Qqaren bonjour, ssalam ɛlikum, ur yeqqar ara, ad truḥeḍ kemmi aṛumi, ur yesɛan ara ddin-agi déjà, yesɛa balak ameslay nniḍen. Ad truḥeḍ ɣer tmurt nniḍen, balak qqaren ssalam-agi, en tout cas, mi d-yusa, yewwi-d. Ma d-ɛeḍseḍ, ay d-ini, ad k-yerḥem Rebbi, ad k-yerḥem Rebbi, nekkni ad k-yerḥem Rebbi, neɣ ma d-yeɛḍes wabɛaḍ, bṣaḥtek, neɣ s. Nṣeḥ. Mi llan wiyaḍ nniḍen ttizijin, ad t-isewwi s tṛumit. Tura tigi dagi d, nṣeḥ. Yarḥamuka Allah wa yahdika. Non, non, tigi dagi irkulli, ddin yerna-d. Voilà. Ilaq ad nefhem akkagi, ur d-yusi ara ad yekkes, yerna-d. Aṭas ur fhimen ara annect-a, bɣan ad kksen ayen yellan, ad kksen ayen ixeṣren, wagi ad kkseɣ. Ur t-xeddmeɣ ara, déjà, mačči d tukksa, ur t-xeddmeɣ ara nekkini, win bɣan ad t-ixdem. Walakin nekkini ad weṣṣiɣ medden ur xeddmen ayen n dir, xaṭer tḍurru. Lameɛna, awal-agi yella di ddyanat nniḍen. Matalan, les juifs qqaren shalom. Shalom, yella ɣur-sen. Lmuhim, ddin irennu-d u yettreṣṣi ayen yelhan. Voilà, yettreṣṣi ayen yelhan, u yettekkes ara ayen yelhan. U yettekkes ara. Tunin i d-yerna. F wannect-agi i d-nniɣ, yeɛni tewseɛ taswiɛt ad d-yini yiwen ayen yelhan. Lmuhim d awal yelhan ad d-yini. Lmuhim ad yili yelha. Lmuhim yelha. Lmuhim yelha. Ur neqqar lɣiba, nnamima. Ad nekkes ayen n dir. Faṭima daɣen tenna-yak-d, tettuẓum letnayen akked lexmis, tenna-yak umbeɛd tuẓam f lxemsa d uzgen waqila, ẓriɣ ama d mmi-s n weltma-s, tenna-yak yerra-yi-d ḥlawat ar uqemmuc-iw, yak sbelɛeɣ taẓelt-nni, tura amek ara xedmeɣ, ma yella tɛala. D'abord, ad txeddem ssunna yelhan, ncallah ad tedɛu, axaṭer tifan-nneɣ, tettuẓam letnayen lexmis, tfehmeḍ, i wudem n Rebbi sebḥanu, d ssunna, d nnafila, d ayen yelhan, ula di tqarib ar Rebbi sebḥanu s lfara'iḍ akked ssunan. Ma ssunna, illa lḥadit fell-as, fa inna Allaha atɛamak, yenna-yak ma yella yettu amdan, yeddem-d akka, yuẓam letnayen lexmis, nnafila, yeddem-d lḥaǧa seg yimi-s, i tekcem neɣ tuɣal-d, wagi d Rebbi sebḥanu i s-id-yewwin ar ɣur-s, bla lebɣi-s, fa ad tkemmel-it i ṣṣeḥḥa, ulac acu yexṣren deg-s. Kaya, tenna-yak-id yemma tettẓalla nnawafil, d aṣeddeq i tent-tettṣeddiq ɣef yemma-s, temmut, tettṣeddiq-itent, ak-qqar ma yella yeǧuz neɣ ala. Neṣṣeḥ, tamsalt-agi n lɛibadat, illa lxilaf ar lɛulama. Illa lxilaf est-ce que ad taweḍ neɣ ala. Ama d taẓallit, ama d tuẓumin. Lferḍ atan, la plupart nnan-d ur ilaq ad tẓalleḍ neɣ tuẓameḍ i win ur yuẓumen ara neɣ i win i tebɣiḍ. Lferḍ, hedreɣ ɣef lferḍ. Tagi, teqriben yakk imusnawen qqaren-d ala. Nnafila, illa cwiya lxilaf deg-s, xaṭer tekcem ama d-tiniḍ ṣṣadaqa fell-as. Ɣriɣ awal n Rebbi, awal n Rebbi, la plupart qqaren-d yeǧuz ad yaweḍ. Ad yaweḍ, ad teɣreḍ lḥizb, ad tefkeḍ, ad txetmeḍ. Yiwen umɣar ixettem akkagi, ssneɣ-t, kul ma yextem, yesɛa une liste. Yiwen, mi yekfa Lqur'an-nni weḥd aggur, i yettɣimi deg-s, mi t-yekfa aggur, mara ur yewwiḍ ara akk. Yeqqar aṭas leḥzab deg wass. Yettak-it, ibeddu i baba-s, mbeɛd i yemma-s, mmuten, yerḥem Rebbi, mbeɛd yettak-it i ccix-is, yettak-it, lmuhim, yeɛni, yettṣeddiq-it. 60 ḥizb-nni i yeɣra irkelli, yettṣeddiq-it. Wagi xaṭer d nnafila. Ɣef wannect-agi nnawafil-agi d zzyada, d zzyada, mačči d lferḍ, yeɛni mačči d lferḍ i wakken ad xedmeɣ lumuṛ-agi. Llan kra i d-yennan ad yaweḍ, ad yaweḍ. Llan kra i d-yennan ula d ma tuẓumeḍ akka nnafila, neɣ teẓẓalleḍ rekɛatin akkagi, tezmer ad yaweḍ Rebbi sebḥanu, xaṭer d nnafila s nniya, ncallah ad taweḍ. Ncallah, temmeslay-d daɣen ɣef tẓallit s lewhi, tenna-k ur tezmir ara yemma-s, ur tezmir ara ad tbedd. Tamsalt-agi, yella lḥadit deg-s. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yusa-d yiwen ɣur-s, yenna-yas: "Ma yella ur tezmireḍ ad tẓalleḍ s ibeddi?" Yenna-yas: "Qqim." Yenna-yas: "Ma yella ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ, sɛiɣ aɛrur-iw, yesɛa akka aṭṭan neɣ acu." Yenna-yas: "Ẓẓel, ẓẓel akka amzun aql-ik teṭṭseḍ, ẓẓel ɣef yiwen n yides, ẓẓel akken. Ḥerrek aqerru-k ayen tzemreḍ, ifassen-ik akkagi, Allahu akbar, ad teẓẓalleḍ." Yenna-yas: "Idan, ṣalli qa'iman, ma yella tzemreḍ, ilaq s ibeddi." Taẓallit-nneɣ, taẓallit s ibeddi. Ma ur tezmireḍ ara, ini-as قاعدا, yeɛni جالسا, ad teqqimeḍ f ukursi, neɣ ad teqqimeḍ ɣef lḥaǧa, ad teqqimeḍ. Ma ur tezmireḍ ara, ini-as مستلقيا, yeɛni, amek i d-nenna, ccɣel amzun teṭṭseḍ, deg yiḍes, ad tẓalleḍ akken. Taẓallit tǧuz, tagi d rruxṣa, i s-qqaren lɛulama, rruxṣa, رخص الإسلام. Yeɛni ddin daymen yettak-d une solution, yettak-d amek. I wakken amdan daymen ad yeqqim, ad yettẓalla, yeɛni ur yettaǧǧa ara taẓallit-ines, yezmer ad yili aql-it di l'hôpital, yezmer ad yili yesɛa aṭṭan, yezmer ad yili ilaq ad yeqqim akken bac ad yeḥlu. Yakk timsal-agi, yezmer ad yili d amɣar ur yezmir ara, aṭas ur zmiren ara, ttɣimin ɣef ukursi, ttẓallan akken, iǧuz. Lɛulama qqaren win yeẓẓullen seg wasmi yella mecṭuḥ s ibeddi, asma ur yezmir ara ad yeẓẓal s iɣimi, ad s-iḥseb Rebbi taẓallit kamila, lajer amzun yettẓalla s ibeddi. Axaṭer asmi iṣeḥḥa, yella akked Rebbi sebḥanu, u Rebbi sebḥanu asmi yuɣal d amɣar, yella yid-s. Nadia, testeqsa-k-id ɣef nnafaqa, ccix, nnafaqa zawǧiya, tenna-k di ddin, acu tzemreḍ ad d-tini fell-as? Nnafaqa d Lqur'an, فلينفق مما آتاه الله، ومن قدر عليه رزقه فلينفق. Rebbi sebḥanu yefka nnafaqa-agi d lwajeb ɣef urgaz. Ɣef urgaz. Ma argaz akked tmeṭṭut ad zewǧen, ad yuɣal d lwajeb fell-as i wakken ad yeṣref fell-as. D'ailleurs, nekkni di ddin, akkagi tameṭṭut texdem neɣ ur texdim ara, tagi d tamsalt nniḍen. Ma yella ar baba-s i tella, baba-s ay iṣerfen fell-as. Ma yella tezweǧ, d argaz-is ay iṣerfen fell-as. Ama txeddem, ama ur txeddem. Ama txeddem, ur txeddem ara. Lwajeb d argaz ay iṣerfen fell-as. Mbeɛd iqqim-d ma txeddem d tafahum, ad yuɣal d tafahum, d amsefham gar-asen. Wagi d amsefham ay yuɣal gar-asen. Tameṭṭut, donc, dagi, nnafaqa-agi ur tt-id-iḥedded ara ccreɛ akka بالتفصيل. Kini ilaq ad s-tefkeḍ tant. Nettat xaṭer tebɣa ad d-tini acḥal ad s-tefkeḍ kul ccher. Aseqsi-ines, tebɣa, yeɛni, mliḥ. Non, non, ddin ur yekcem ara timsal timecṭaḥ, non. D imusnawen i yessekcamen annect-agi. Wagi meqqar lijtihad. Akini, par exemple, llebsa, ilaq ad tesɛu llebsa. Ma d ccetwa, llebsa n ccetwa, ma yella d azɣal, llebsa n uzɣal. Matalan, hḍer-d ɣef annect-agi, llan au moins sin iberdan ad yettaɣ deg useggas. Sin iberdan deg useggas. Wagi zik i d-nnan akkagi. Ccetwa, tuɣal tura, balak tura ur yettaɣ ara akkagi, amek i d-nnan, wagi n zik. Akka. Nnan-d lmakla ilaq ad s-d-yawi ḍaruri. Ḍaruri lḥaǧa, yeɛni ad yečč yiwen obligé, muc ad yemmet. Mačči d lfakya kada, d zzyada. Wagi d lwajeb. Ayen ad t-isseṛwun. Ad t-isseṛwun. Nnan-d, yeɛni, donc, lwajeb, nnafaqa-agi, ur nezmir ara ad d-nefk exactement s idrimen akka, xaṭer aṭas n lumuṛ i d-yerna tura, di zzman-agi, yezmer ad yili d ddwa. Yezmer ad truḥ ar ṭṭbib, ad yuɣal wagi d lwajeb. Lwajeb-nni d ḍaruri, xaṭer d ṣṣeḥḥa-ines, yeɣleb lmakla ar kra n imusnawen. Ṣafi, akka, ilaq ayen ay yilin d lmakla, ayen ay yilin d llebsa, ayen ay yilin d ddwa. D widak-agi, à peu près, d wagi d lwajeb ad yexdem argaz ɣef tmeṭṭut-is. Ɣnima, tenna-yak-id, sɛiɣ weltma, tezweǧ, tesɛa-d sin warraw-is, taqcict meqqrit, tenna-yak tezweǧ teqcict akked uqcic, taqcict-nni tezweǧ, sin akin tebra. Yuɣal mi tɛawed zzwaǧ, baba-s ur temsefham ara yid-s, ur t-id-tɛerḍ ara ɣer tmeɣra. Agi, yeqqar acu d lḥukm-aya. Tameɣra d lḥaǧa, ur nkun neẓra ara, ur d-tehdir ara ɣef yiwet n lḥaǧa, lɛaqd zzwaǧ, zzwaǧ-agi wis sin. Akka anda akka truḥ ɣer Fransa, ilaq ad yili d baba-s ad tt-yefken. Obligé. Tura ma yella iwafeq, yenna-yas maɛlic, xwal, xali-s i tt-yefkan. Yeẓra baba-s iwafeq. Maɛlic, iǧuz. Iǧuz. Mais bac ad truḥ akka kan, yeɛni, ur tcawar ara ula baba-s, ur s-teqqar ara ula ma iferreṭ baba-s. Winna d netta i d lwali. U lwali, di ddin ar ɣur-neɣ nekkni, d netta i yesɛan lḥeqq ad yefk yelli-s. D netta i tt-id-yesɛan. Ula ma yella yeɛwej. Ma yella ilaq ad tḍuɛ lwaldin-is. Ilaq lwaldin-ines, ilaq ad ilin. Tura nekkni ur neẓra ara dagi ur d-tehdir ara, nekkni ma yella fkan-tt xwali-s ɣef lɛaqd i d ṣṣeḥ. Xaṭer tameɣra yella neɣ ur yella ara, d wagi d ssunna. Mi ilaq ma yella baba-s, d baba-s ad tt-yessefken. Tufkin, bɣa d-iniɣ, mačči ɣef tmeɣra, netta tehder-d ɣef tmeɣra. Ur yella ara. Ulac walu fell-as, ur yella ara. Même ukan tewwi ddnub, mais zzwaǧ iṣeḥḥa. Ccɣel mi d-yusa, ixḍeb-itt, mais la l'accord-nni yefka-yas baba-s. Winna kan i ṣṣeḥ, d winna nettwali nekkni. D winna ilaq ad yili baba-s yeqbel zzwaǧ-agi, ma yella d netta i tt-yefkan d netta, Allahumma barik, ma yella yeẓra d lexwal i tt-yefkan, u nnan-as, yenna-yasen maɛlic, madam atan netta yettɛici weḥd-s, yemma-s weḥd-s, yenna-yasen maɛlic, zzwaǧ iṣeḥḥa. Xas ur yella ara di tmeɣra-agi, xas ur yella ara. Xas ur yelli ara. Tura ma yella ur t-id-tewwit ara spécialement, ad tawi ddnub. Ur s-tenna ara. La ni, non. Wagi hedreɣ ɣef qeḍyet, yeɛni ddnub. Ṣafi dagi ma yella, ṣafi dagi ma yella baba-s ur yeqbil ara, ur tt-yessenfek ara netta, dagi zzwaǧ iṣeḥḥa ara, ccix? Bien sûr. Xaṭer lwali, yella lḥadit fell-as: لا زواج إلا بولي. ولي, أكيد لا، وشاهدي عدل. لا نكاح إلا بولي. Yella lḥadit plus كيفاش: أيما امرأة نكحت نفسها بنفسها فنكاحها باطل، باطل، باطل. Tameṭṭut ay yefken iman-is i yiman-is, bla ma tcawer baba-s, bla ma yeẓra weḥd-s, ini-as, nnaṣ-asen wagi, acu lferq gar wagi akked, Dagi, ccix, cikkeɣ nerra-d ɣef sin isteqsiyen, netta taseqsi-ines, bien sûr, ur d-teɛriḍ ara baba-s. Bien sûr, bien sûr. Ma yella tesɛa ddnub, mi nekkni dagi, yuɣal c'est un autre problème, tagi, nekkni nefka-t-id i sin. Ma ur tcawer ara baba-s, yeǧǧuz ara zzwaǧ. Ma yella ɣef lɛaqd zzwaǧ. Ama tameɣra, dinna zzwaǧ iṣeḥḥa, ula ma yella ur yeḥḍer ara baba-s. D'accord. Balak le début qbel, ini-as, kada, xedmen lɛaqd, tout, yefra, tout, tewweḍ-d tameɣra, yerfa, neɣ ur yebɣi ara ad d-yas, neɣ ur s-nnan ara, zzwaǧ iṣeḥḥa. Tanemmirt a ccix. Amina testeqsa-k-d, tenna-k lliɣ ttẓallaɣ, tenna-k sin akkin twala d mmi-s yejbed-d leqjer, iruḥ ad yessekcem ifassen-is daxel leqjer, tugad ama ɣef yella wacu i t-ittaɣen. Nni-k kkreɣ gezmeɣ taẓallit-nni, ssukkseɣ-t-id syenna, nni-k uɣaleɣ umbeɛd ẓulleɣ. Tagi d tamsalt umi qqaren lɛulama, llant snat temsal. Tella lɛibada, ad tt-tgezmeḍ, ad tẓalleḍ, ad gezmeɣ. Ugad ɣef ṛṛuḥ n umdan-agi. Yezmer ad immet, yezmer ad iḥṣel, yezmer acu as-yeḍrun, yezmer, yeɛni yella lxaṭer. Ma yella belli tettأkked yella, yeɛni lḥaǧa i izemren ad s-yeḍru uqcic-agi, ad tgezmeḍ taẓallit. Yeǧuz. Ma yella lḥaǧa d tamak kan, bla ma tgezmeḍ taẓallit, am tawwurt-is ad tt-id-tfetḥeḍ d tamak, kagi ḥaǧa mecṭuḥ akka mliḥ, mliḥ, mliḥ. Dinna nnan-d imusnawen, ay axi ur tgezmeḍ ara taẓallit. Ma yella ilaq ad tbujiḍ, ad truḥeḍ, ad d-tekkseḍ kada, wagi d times ilaq ad tessexsiḍ, d bitagaz, d lgaz ilaq ad tessexsiḍ, d trisiti, d kada. Timsal-agi irkulli anda ḥifḍ nnefs, i wakken ad tḥerzeḍ, yeɛni, ṛṛuḥ n umdan, ad tgezmeḍ taẓallit. Wagi d ayen ibanen, yeɛni. Donc, yeǧuz acu txedem akkagi, ulac walu fell-as. Ulac walu fell-as. Saɛdiya, tenna-k sɛiɣ imɣaren-iw, tewwi-ten nettat, tenna-k mani imɣaren-is sɛan tlata warrac akked xemsa teḥdayin. Xemsa warrac akked tlata teḥdayin. Tenna-k dagini, imɣaren, ilewsan-agi-ines, tenna-k ad ttnaɣen ɣef imɣaren-agi, ad sen-qqaren, ad qqar ayɣer d nekkni i ten-yewwin. Et pourtant, yerna imɣaren-agi-ines sɛan idrimen, ad k-teqqar ur ten-id-fkin ara i nekkni, tura nekkni ad sen-neqqar mačči d idrimen i d nebɣa, ẓriɣ acu ad sen-nini. Tura, tamsalt-agi, Linda, tban, yeɛni, kan ar ɣur-i tban-d si tezwara belli si tezwara belli d idrimen. D idrimen, d dinar, d cci n ddunit, d lwesx-agi n ddunit, d lumuṛ, yeɛni, ɣef acu yella, wagi yeɛni, yessewsaxen akk assaɣen gar twaculin. Twaculin akk, xaṭer, bac ad k-yini yiwen, win yakk ad ttnaɣen, yakk akkagi, ala, iban belli la ḥaǧa si deffir. Yella lḥaǧa si deffir, la lḥaǧa ur d-ibanen ara. Ḥaǧa ur d-ibanen ara, ma tkecmeḍ mliḥ, mliḥ ad tfehmeḍ tamsalt, ad tafeḍ d idrimen. Safi, idrimen-agi ilaq-asen la procuration. La procuration, ilaq d argaz-agi, d amɣar-agi ad tt-isenyin. Donc, amɣar-agi ilaq ad yili ar winna bac ad yishil, yeɛni ad t-yawi ad isenyi, ad s-yexdem la procuration. Mais ma yella la ḥedd dinna, ar ɣur-s, yewɛer wakka ad truḥeḍ ar ɣur-s. Ar ɣur-s. Ɣef acu d-tusiḍ? Yewɛer ad d-thedreḍ fell-as. D wagi kan, a Linda, ilaq yiwen ad yeffer gar, ad yeffer mi qqaren iṭij s uɣerbal. D ayen-agi. Au lieu, yeɛni, wagi aṭas i yeḍrun tura. Au lieu ad truḥ ad tawiḍ lḥasana. Baba-k, yeɛni, idrimen-agi, wellah Rebbi, ma ken-id-ifka, wellah ma tewwiḍ-ten. Ala ayen iketben ad teččeḍ. Ayen kan wala ma ttazzalen akka, ma xedmen akka. Ur ttawin ara, ur ttawin ara, ulac acu ad tawiḍ. Wellah ala ayen iketben. Axaṭer Rebbi sebḥanu d netta i yesselḥayen akk ddunit-agi. D netta kan i yellan, kullec deg ufus-is. Llan kan win yeɛni lḥila, ccɣel ad ixdem lḥila, yebɣa, fehmeḍ kada, mbeɛd ad yaweḍ, ad yexdem, abadan. Rebbi ad s-icewwel akk axxam-is win ixedmen akka. Axxam-is ad t-icewwel. Alors, c'est pas la peine tcewwleḍ, yeɛni, imɣaren-agi. Ilaq ad tiliḍ ṣariḥ, waḍiḥ. Ilaq ad tili nniya-inek daɣen imɣaren, ilaq ad ɛedlen ad truḥeḍ ar ɣur-s ad s-tiniḍ i baba-k atan, keččini kada, tesɛiḍ ayen, keččini fkan-aɣ-d i nekkni, ɛawen ad tiliḍ ṣariḥ, ad tiliḍ clair, clair et net. Iwacu yeɛni ad txedmeḍ akk ala ayen iketben ad teččeḍ. Wagi yeɛni, tis snat ala Rebbi sebḥanu i d-ittaken lxir. Lxir kulluhu biyadihi. F annect-agi, yeɛni tagi ur tecckam ara iman-is akk. Wagi nnaṣiḥa s-nefk. Ur tecckam ara iman-is di lumuṛ-agi n yidrimen n la procréation. Terfed-iten i wudem n Ṛebbi sebḥanu, tezmer ad tkemmel ad ten-terfed, ur tecckam ara iman-is di lmacakil-agi. Tanemmirt, a ccix. Seqsi nniḍen, Ṣara, tenna-yak, sɛiɣ argaz-iw, tesɛa yid-s tlata warraw-is, u yeffeɣ deg uxxam, ur brin ara, tenna-yak tura, nniɣ-as, swa d-uɣaleḍ s axxam, neɣ ad yi-tebruḍ, tenna-yak dagi ur d-yefki ara awal, kulci s leɛyaḍ, s leɛyaḍ. Ih, tura tamsalt-agi d tamsalt aṭas i yettsufrin annect-agi. Aṭas, yeɛni, tlawin i yellan akka, yellan ayen i d-ibanen, yella ayen ur d-ibanen ara. Alors, ma d-yebda d-yettban le problème-agi, argaz, yeɛni, atan yesɛa axxam, yesɛa kada, walakin di berra, balak atan akked tayeḍ, kada, aṭas i yellan lmacakil-agi, ad d-ttbanen aṭas, aṭas di lweqt-agi, zzman-agi-nneɣ. F annect-agi, nettat ad truḥ s leɛqel kan, ur tt-itteffeɣ ara leɛqel. Ilaq ad tehder yid-s s leɛqel, ad s-tini belli atan kun ilaq ad nhudd axxam-agi s ttawil kan, ad tt-id-tarit ar ubrid. Axaṭer ma yella tkemmleḍ-as d ayen isehlen. Tfehmeḍ, ad iɛeggeḍ kada ur d-yettkecam ara. Et ainsi de suite, ad yettkemmil akken argaz. Argaz akka i iga, yeɛni ma yella truḥ-as s leɛqel, zma t-id-tawi cwiya cwiya, ad s-tini weddi xas ẓer akken atan yeɣleḍ. Atan neẓra yeɣleḍ, atan tenna-d déjà nettat yeɣleḍ, mbeɛd, ad s-nkemmel ad t-nesgireb, neɣ ad t-id-nerr. Ad t-id-nerr. Ad nas, ad s-nehder, ad s-nini, a weddi, tura keččini tɣelḍeḍ, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ilaq ad twaliḍ axxam-agi cwiya, ad twaliḍ s tmuɣli n ṛṛeḥma, ad tṛeḥmeḍ cwiya, ad tṛeḥmeḍ arraw-ik, ur thuddu ara acu d-nebna, kada. Ad t-id-tawiḍ cwiya, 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 wagi d lḥel-ines. Ur tettruḥu ara wiyaḍ nniḍen, ur la testeɛǧil. Lɛaǧala-agi min cciṭan ar uberru, abadan, illa uqbel aberru, d'abord d les familles i yellan, ilaq ad d-tawiḍ les familles, حكم من أهله وحكم من أهلها, akken i d-yenna Ṛebbi sebḥanu. إن يريدا إصلاحا يوفق الله ما بينهما والصلح خير. Ṛebbi yenna-d ad truḥeḍ ar snat twaculin-agi. Ilaq ad tnadiḍ ɣef ssebbat. Ar ssebbat, u ad d-tawiḍ tiwaculin-agi, dagi ma timɣur temsalt. Sinon, tura akkagi kan, ad texdem akken i s-d-nniɣ. Ad teṣber fell-as, ad tt-id-tawiḍ بالتي هي أحسن, ad tehder akked-s, mačči s leɛyaḍ, s leɛqel, u s-tini belli medden akk ttɣlaḍen kada, lameɛna nekkni ilaq ad nhudd axxam-agi-nneɣ. Sɛan arraw-nsen. Akkagi kan ilaq ad tehder. Uqbel kan dɣa ad neṭṭef isawalen nniḍen, yesɛa yiwen usteqsi berra usawaḍ. Tenna-yak, yiwet n tmeṭṭut tsawel-d tura, tenna-yak-id, sɛiɣ, tella tettṛebbi lmal, d tiyuzaḍ, tenna-yak, sin akin, mi ruḥeɣ ad tt-id-qerreɛ ɣef tmazirt-is, tewwet-itt s ubeɛɛa, neɣ s ucruf, dɣa amek i qqarem kunwi a ccix. Tenna-yak, teɣḍel-itt, umbeɛd temmut. Tenɣa-tt, yeɛni. Tura tagi, d ak-teqqar, tagi d lxaṭa. Xaṭa-agi ur yesɛi ara nniya, walakin Ṛebbi sebḥanu tesɛa seyyi'a. Tesɛa seyyi'a, xaṭer tetɛemmed, l'acte lui-même, يتعمد الإنسان. Yeɛni, iɛemmed i wakken ad ixdem akka. D ṣṣeḥ, ur yebɣi ara bakka tinna neɣ acu, walakin di ddin. Tebɣa ad tt-id-tqerreɛ ɣef lemḍerra. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, lameɛna d lxaṭa, yiwen ad yesteɣfer Ṛebbi sebḥanu, ar kra n imusnawen ad iṣeddeq, u Ṛebbi yatubu ɛlayh. Tenna-yak daɣen, yemma-s uqbel ma temmet, tenna-yak, tessuter-as, ad s-tini xalti-s, ad s-d-tefk tisura n uxxam, n imawlan-is, imawlan-is wakken ad truḥ ad t-id-tẓur. Sinna, tceyyeɛ-as i xalti-s-agi, tagi, tceyyeɛ-as i xalti-s, ad s-d-tefk tisura, tugi ad s-tent-id-tefk, tenna-yas ilaq d nettat ad iruḥen ad t-tawi. Ccɣel tura, nettat temmut, ur tẓur ara yemma-s-agi, temmut, ur d-teẓri ara axxam-nni, imawlan-is, u yelli-s-agi tura ccɣel teqqim-as d cceḥna, tenna-d si ar da kan, ttendemmayeɣ neɣ, ccɣel yettasi-d am akken d targit, ur s-xdimeɣ ayen tebɣa, ur s-d-wwiɣ ara tisura-nni. Ṣṣeḥ, win yexdimen ayen i win yemmuten. Tura yiwen yemmut, xlaṣ, ar imusnawen ad s-txedmeḍ lxir i win yemmuten. Atan acu tzemreḍ ad txedmeḍ. D aya. Tamezwarut ad s-tedɛuḍ f lxir. Xaṭer ilaq ad s-txedmeḍ lḥaǧa ur tt-txedmeḍ ara. Am yiwen ur s-yexdim ara lxir baba-s, mbeɛd yemmut, yemma-s, weltma-s, gma-s, xali-s, xalti-s, yeḍleb-as-d ḥaǧa yesɛa-tt, ini-as ala mbeɛd yemmut akkenni s, amek i qqaren akkenni tura? S ucaḥuḍ. Voilà, s ccuq-nni n lamer. Wagi ad s-idɛu, wagi tamezwarut. Ad iṣeddeq fell-as. Ad iṣeddeq fell-as, atan ṣṣadaqa taǧuz. U ad isteɣfer Ṛebbi sebḥanu. U iḍleb ssmaḥ s Ṛebbi sebḥanu. D aya i yezmer ad yexdem. Ad s-idɛu s lxir i winna. Ad s-idɛu dayman, t-id-ismekti, ad s-idɛu. Ad iṣeddeq fell-as. Ad iṣeddeq fell-as. U ṣṣadaqa taṣil, ad taweḍ, u ad yernu ad yesteɣfer Rebbi sebḥanu. Wallah ɛezza wa jall, timsal-agi ɣafur raḥim, ncallah. Ncallah. Dɣa nuɣal ar isawalen, ad neṭṭef isawalen nniḍen, ar ilem 26 12 90 41 neɣ 44. Zahiya. Lxir fell-awen. Lxir a Zahiya weltma. Dɣa awen-d-iniɣ, uqbel radayu-agi helkeɣ, qqimeɣ di sbiṭar 5 eyyam. Yuɣal 15 n yum-nni ur ẓulleɣ ara. 5 eyyam neɣ 15 n yum? 15 yum ur ẓulleɣ ara, urɛad i ttɣermeɣ ar tura. Ad ttẓallaɣ ur ttɣermeɣ ara, urɛad i ttɣermeɣ. Après, i tura d acu d ugur? Aql-i meḥsub akka ṭuḥ, ma ttẓallaɣ nnafila neɣ ala. Tanemmirt a weltma. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Zina? Ɛeslama, madame. Axir lɛafiya a weltma, ɛeslama-inem. Ça va, alḥemdulillah. Anɛam. Nekkini sɛiɣ argaz. Nɛam. Zewǧeɣ yid-s acḥal, yuɣal briɣ. Yuɣal neɣ nemsuɣal. Netta a madame, mačči yiwet tmeṭṭut i yesɛa. Ruḥeɣ ɣer, même s axxam, nberraɣ seg-sent. Fehmeɣ. Nekkini yeɛkec ara. Nekki yeɛleq-iyi, mbeɛd mi bḍeɣ lḥaǧa, akken ay yeffeɣ si ṣṣbeḥ alamma d tameddit. Nekkini ihwa ad yečč lweḥc. Alamma d tameddit ad d-yekcem, nekk ẓriɣ deg ad akk ad d-yelḥu, sɛiɣ akk les numéros-nsent, ttruḥuɣ ɣer ɣur-sent, ssawleɣ-asent, yiwet tenna-yi-d a madame, dinna kan tesɛiḍ lḥeqq, kemmini d argaz-im. Mi nekkini, yettɛawan-iyi, yettawi-yi s anga bɣiɣ. Nekkini yeɛleq-iyi, tura akken yeffeɣ si le 9 octobre, netta yeqqar, asmi sɛiɣ axxam, jemɛeɣ-t-id nekkini. Yeqqim ɣer-s, mi sɛiɣ taxxamt, ma d aḍas kan, ad aḍes kan, ad iǧelleb. Tura netta tani yeǧǧa-yi, nekkini ɣas convoqué-ɣ, ur bɣiɣ ara, sɛiɣ yid-s taqcict, taqcict-iw tezweǧ, tesɛa arraw-is, ameɛna ilaq ad d-iniɣ amek leḥlal-agi ad s-xedmeɣ. Tanemmirt a weltma, tanemmirt, ad tesleḍ s ttawil n tilifun, Taseɛdit. Axir fell-awen, axir a ccix. Yella sɛiɣ kan deux questions. Xedmeɣ en tant que hôtesse de l'air di Dubaï. Bɣiɣ ad k-sseqsiɣ, tura qrib ad d-yaweḍ Remḍan. Bɣiɣ ad ẓreɣ tura, est-ce que ttruẓeɣ Remḍan lweqt-nni n Dubaï, ṭṭfeɣ leḥsab i lweqt n Dubaï, neɣ lweqt n tmurt-nni ɣer awḍeɣ akken, ça dépend cwi destination ɣer nettruḥu. Anda, semḥ-iyi, anda i tettɛiciḍ, anda? Di Lezzayer? Di Dubaï, di Dubaï. Axxam-im, anda yella? Axxam-im? Di Dubaï. D'accord. Ay, kemmel. Voilà, donc bɣiɣ ad ẓreɣ Remḍan, lweqt ara ttruẓuɣ. Est-ce que ad ḍefreɣ lweqt-nni, ḍefreɣ akken bdiɣ Remḍan, akken uẓameɣ, bdiɣ di Dubaï, i d-démarrer. Umbeɛd, ça dépend cwi la destination. Aniɣer ara truḥeḍ, tamurt-nni aniɣer ara truḥeḍ. Voilà. Aha, tanemmirt, tanemmirt. Nɛam, aseqsi nniḍen? Leɛnaya-k, bɣiɣ ad ẓreɣ, nettservi-d akkagi ccrab pendant les vols, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que d lḥaram neɣ xaṭi. Ça fait partie uxeddim-inu. Voilà, u tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ruḥ di lehna weltma, Taseɛdit, nesɛa Meṣṭafa. Lxir a Meṣṭafa. Alo, axir fell-awen, nekk Meṣṭafa di Makuda. Merḥba yes-k. Nekk sɛiɣ aseqsi, baba yebɣa ad d-yaɣ ṭumubil i kidi. Nekkini sɛiɣ déjà, sɛiɣ ṭumubil. Yesɛa arraw-is, nekk i yextar, yenna-k bɣiɣ ad d-aɣeɣ ṭumubil yid-k, nuɣ-itt-id, netta yefka-d nnefs, nekkini fkiɣ-d nnefs. Mbeɛd, akka, atmaten-iw cwiya ur ten-yeɛǧib ara lḥal. Mi nniɣ-as i baba, ilaq ad sen-tiniḍ, yenna-k nekkini wagi d ccɣel-iw, ulac wi yettarasen. Yeɛni, acu d lḥukm ɣef ccɣel-agi-ni? Acu problème tura? D ugur anda-t? Meḥsub d ccɣel atmaten-iw ttwalin-iyi-d à travers, ccɣel, nekkini baba, yenna-k, yenna-yas i yiwen gma, yenna-yas ruḥ ad tesɛeddiḍ lpirmi, ad k-d-aɣeɣ takeṛṛust. Ur yesɛedda ara, yestehza, iruḥ-d ar ɣur-i, yenna-k ma d-naɣ takeṛṛust lwaḥid, nniɣ-as a weddi, nniɣ-as akken i k-yehwa akken. Nruḥ nuɣ-itt. Mi tura ṭumubil-agi, n wi yellan, d tin-ik neɣ ines? Puisque tuɣem-tt-id lwaḥid. Nuɣ-itt-id lwaḥid, mbeɛd baba isers-itt ɣef mmi. Ɣef mmi-k? Isers-itt ɣef mmi. D'accord. Mais baba mazal-it d lḥay, d netta i ixedmen akk ccɣel-agi, mais nekkini fkiɣ-d nnefs. Nekkini fkiɣ nnefs, netta yefka-d nnefs. I, semḥ-iyi, baba-k yessenhar-itt? Yettenhar ara, baba yesɛa ara lpirmi. Ma aniɣer yebɣa baba ihlek, ttawiɣ-t ɣer Sṭif waḥed n cehrayen i t-ttawiɣ ɣer dinna i tettwani, takeṛṛust-agi attan daxel ugaṛaǧ. Melmi yeḥwaǧ ad iffeɣ, ad t-yawi mmi neɣ ad t-awiɣ nekkini. Nfehhem-d asteqsi-inek a Meṣṭafa. Nfehhem-d asteqsi-inek a gma, ha? Slet kan s ttawil n ṛṛadyu. Tanemmirt a Meṣṭafa. Remḍan? Axir. Axir a Remḍan. Axir fell-awen, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix. Naɛam. Naɛam, dayem. D'abord, aseggas ameggaz. Amin ajmaɛin, ncallah. Ines, ɣef yiwet temsalt akken meqqret, yeɛni. Lɛebd mi ara yimɣur, ma, ines, iḥellel, ines, ad yebru i tmeṭṭut-is. Ma yili meqqer? Ayen, ayen? Tella ssebba? Llant ssebbat, yeɛni lmektub. Lmektub, akka i irad Rebbi. Tanemmirt. Ad tesleḍ i tuttra, ad tesleḍ i tririt, ma tekfu di tedwilt. Dɣa, ad nuɣal ɣer isawalen. Cikkeɣ ad asiwel Zahya, tenna-k, lliɣ helkeɣ. Tesɛedda 15 n wussan di sbiṭar. Mbeɛd ar tura mazal ur tẓulli ara. Tura ak-teqqar ur ten-rriɣ ara. Ma yella ten-rreɣ d nnafila neɣ amek? Tesɛa 15 n yum ur tettarra ara nnafila. Xaṭer d ayen isehlen. 15 n yum ukan 20 sna, 30 sna. Dagi imusnawen, llan kra k-yennan yewɛer fell-as amdan. Amdan ad iruḥ ad yettẓalla, ad yernu ad yettẓalla akkagi pendant acḥal d iseggasen. Ma yella d 15 n yum, d ayen isehlen. Kul ma tẓall yiwen wass, ad ternu yiwet tẓallit d tama-s. Ṣṣbeḥ, matalan, ma tẓul ṣṣbeḥ, ad ternu snat nniḍen. Mi ṭṭhur, ad ternu rebɛa nniḍen. Yeɛni ad tẓall tmanya, rebɛa d imezwura n wass-nni, rebɛa n win, mi yewweḍ 15 n yum kfant. Kfan, yeɛni, ussan n uqḍa, akka ad txeddem. Ama nnafila dagi, ala. Dagi, dɣa d asiwel n Zahya, Zina, tenna-k, zewǧeɣ, sin akin briɣ, ɛawdeɣ uɣaleɣ, tesɛa taqcict yid-s, tezweǧ s warraw-is. Tura argaz-is yesɛa tiyaḍ, ur fhimeɣ ara asteqsi acu tebɣa ad terni ɣer tura. Atan iban, yeɛni, yiwen, ackecmen akk iman-is deg urgaz-agi, wellah, mi ulac lfayda, d acu lfayda? Ccɣel KGB tagi, tḥewwes-d akk lli, truḥ ɣur-sen, tu agrandis, aggraves le problème. Ad teqqimeḍ, ad twaliḍ anda tella la solution. Hada ma kan. Yella yiwen ma yella akkenni, afru akked-s, hada ma kan, caca yid-s. Rebbi d-yenna ara bessif tameṭṭut ad teqqim akked urgaz, mbeɛd truḥ txeddem les enquêtes. Tura, soit. Tamara ur tt-terri. Exactement. D agur, ad d-ternuḍ i uqerruy-ik, i wallaɣ-ik. Ad ɛaca weḥd-i. Ad ɛaca weḥd-i. Llan wid i iɛacen weḥd-sen, mbeɛd, c'est la fin du monde. Des fois, Allah ɣaleb. Ya axi, ad tiliḍ weḥd-k, wala tura akked yiwen daymen d lmacakil, daymen d les problèmes. Di berra ad tɛassaḍ, deg uxxam tfehmeḍ kullec yerreẓ, kullec kada, wagi mačči d tamɛict tagi, mačči d tamɛict nekkni, tuɣal kra n twaculin, Allah ɣaleb, ilaq akken ad qqimen, sin. Ad qqimen akken, yuɣal il est tellement sacré lɛeqd zzwaǧ-agi, zzwaǧ-agi, armi yuɣal d amcečča, kullec, lgirra, même kan dinna yiwen daxel, mi ad qqimen akken. Alors que Rebbi yenna-d ala, zzwaǧ-agi, c'est un acte, ay yexdem argaz akked tmeṭṭut, d nutni ay yextiren, d nutni, ce n'est pas sacré. Au point anda ilaq ad qqimen akken. Di le christianisme, oui. C'est bien précis, belli c'est un acte sacré. Ulac win i yesɛan lḥeqq ad yebru. C'est pour ça aberru ɣur-sen mačči kan leḥram, min akbar lkabair ɣur-sen. D taberkat tameqqrant. Armi rran l'acte-nni, mbeɛd nnan non. Donc, yettili religieux, ad yili civil. Bac ad yizmir ad yili uberru. U en plus akken il est très, très difficile. Mais di ddin, non. Amek i d-inzel Rebbi l'ayat ɣef zzwaǧ, i d-inzel l'ayat ɣef ṭṭalaq. Ula d lxulɛ, yebder-it-id. Lxulɛ atan d zzyada. Zzyada. Walakin aberru, taṣuret s lekmal, isem-is Rebbi aberru. Surat ṭṭalaq. Subḥan Allah. Ɛerḍ ma k-d-as yiwen am wagi. Acu tessineḍ kemmini? Tessineḍ ad nḥewwes argaz-agi, ad nexdem les enquêtes mliḥ, ad s-nini. Ad thedreḍ akked-s, ad s-tini belli atan, atan, atan. Swa, ad nɛic akkenni. Ad nizmir, nezmer ad neqqim akken, ad nkemmel, ur nezmir akk yiwen iruḥ deg ubrid-is. Ula ṣṣuḥaba bran. Bac ad nehder ɣef, ur s-iqqar yiwen tura nekkni, swa ad nettcejjiɛ aberru. Ala, ddnen ara akka. Abadan. Walakin Lislam yusa-d di tlemmast. Yenna-d amek i d-yenna zzwaǧ iǧuz, i d-yenna aberru, ma taweḍ tamsalt vraiment, ara temsalt am lkaya-agi. Fehmeḍ? D'ailleurs, tani iban, tella tzewǧ akked-s. Mbeɛd tebra-d. Mbeɛd tɛawed tzewǧ akked-s. Yani, iban belli yella un problème. Yella yiwen n wugur quelque part daxel. Tṛuḥeḍ ad tuɣaleḍ akkagi. Donc, nekkini naṣiḥa s-fkeɣ tagi. Ad teqqim akked-s. Ad tehder yid-s, ad twali anda tella, anda yella lḥell-ines, anda yella la solution, ɣef ayɣer, ma yella nezmer ad nɛic akka, nkemmel akka, ma ulac kul yiwen ad iruḥ deg ubrid-is. Asteqsi nniḍen n Tseɛdit, tefka-d sin isteqsiyen, yak nekkni xeddmeɣ hôtesse de l'air. Tettidir di Dubai, tenna-k tura ɣef Remḍan i d-tenna ma terza, ma truḥ si Dubai ar tmurt nniḍen, ṣafi ma terza ɛla ḥsab n tmurt-nni neɣ ɛla ḥsab n tmurt n wagi i tettidir. Tura bac ad fehmen tani wigi dagi ad d-yettmeḥsisen, a Linda, ilaq ad d-nini amek hôtesse de l'air-agi s teqbaylit, amek? Ẓriɣ ad tini iqeddcen di l'avion, daxel, iqeddcen di l'avion, di ṛṛuplan. Daxel n ṛṛuplan, tin yettqeddicen, tin yettɛeddin akken irkelli. Bac ad fehmen, xaṭer yiwen yessen hôtesse de l'air, ala win yessen taṛumit, iqeddcen di l'avion, voilà, iserbayen i medden, yessen iqqaren, yettaken akkagi kra iwellihen, iwellihen, akk akka. Voilà, donc nettat tenna-d belli ma d-yas Remḍan, nettat tezdeɣ di Dubai. Donc axxam-is, liqama-ines, attan di Dubai. Donc ad teṭṭef kullec di Dubai. Dinna kullec. Ama d Remḍan, ama ma d-ikcem, ama xas truḥ, amedya d-nini ar Maṣer. Tura ma truḥ. Mi ad teṭṭef lweqt-nni n Dubai, wagi laṣel-ines akka. Ad d-nini la base. Ad teṭṭef anda aql-ik. Axaṭer ar din ad tuɣaleḍ. Ad truḥeḍ ma ad tuɣaleḍ ar din. Ad truḥeḍ ma ad tuɣaleḍ ar dinna. Tura, yeqqim-d tamsalt anda balak 8 swayeɛ, balak aṭas. Surtout les Émirats sɛan ṛṛuplanat anda ttɣimint 8 swayeɛ. Amek, amek i ẓriɣ. Attan tezmer ad tawi ṛṛuxṣa tani, rahi musafira. C'est-à-dire attan d tamsebrit. Attan d tamsebrit, donc yuɣal bac ad nini d lferḍ, lwaǧeb ad teṭṭef akka, akka, tezmer ad teṭṭef amek i s-ihwa, tezmer ad teṭṭef même ur tuẓam ara. Fiha xaṭer ad tleḥḥu deg iberdan. Tfehmeḍ, deg umkan-agi, deg umkan-agi, mačči d yiwwas a ccix, puisque d axeddim-is. D ṣṣeḥ, mačči d yiwwas. Ɣef annect-agi nefka-yas-d la base, ad teṭṭef Dubai. D'accord. Yeɛni ma tuẓam, ad twali lcalendrier anda i tella, anda i tezdeɣ, anda yella uxxam-is, d winna ɣef acu ad teṭṭef. Tura ma yella yeṭṭef-itt lḥal anda nniḍen, truḥ teqqim deg umkan nniḍen, ad d-nini d tamsebrit. Tezmer ad tili balak même ur tuɣal ara, on sait jamais. Ma yella deg yiwen umkan da ilaq ad nsen, balak. Su'al-agi, su'al ɛam. Ili d aseqsi yesɛa aṭas les suppositions. Aṭas. Zeɛma ad supposiɣ belli truḥ tuɣal plusieurs fois, zeɛma truḥeḍ belli tqerreb-d kan ɣur truḥ, zeɛma ad yili yebɛed mliḥ, mliḥ. Zeɛma ad truḥ ad tens dinna. Ad tens dinna, aṭas i yellan. Lmuhim, nekkni ad s-nini belli ad teṭṭef amkan n tmezduɣt-ines dinna, d akalendri-nni, d winna ccix ma yeddan dinna. Ad tečč, et ainsi de suite. Wagi d, ma yella anda ur tezmir ara kulli, ad terr iman-is, attan d tamsebrit. Donc y a pas de problème. Anda, voilà, ad terr-it mbeɛd, neɣ ma tečča-t anda nniḍen, s tamurt-nni nniḍen, ulac fell-as. Seqsi wis sin, tenna-k di l'avion-wat nservay tissit iḥerrem Rebbi, tura d acu? Tura wagi lxedma ccɣel yerna-d akka. Ur txeddem ara di temsalt, yeɛni n tissit, la. Lxedma-ines, lxedma yeɛni yeṣfan, yellan d leḥlal, ulac walu fell-as, tfehmeḍ, d iwellihen, kada, neẓra acu xeddment, ma yella wagi d tunin i d-yerna, ma d-ɛeddin akkenni, c'est normal, yeɛni yella acu yellan, balak rnan-t-id akka. Dagi, lɛulama acu d-qqaren? Ad d-ddem cwiya iṣurdiyen, kul ma anda twala belli tserba, yella akka, ad tṣeddeq cwiya seg idrimen-is. Ana ma kan. Iwakken ad terr idrimen ad d-ikecmen d leḥlal. Ilaq ad tṣufeɣ cwiya. Msṭafa, ini-k sɛiɣ ṭunubil, ini-k, meɛna baba ini-d tura ad naɣ ṭunubil, cerken ṭunubil. Ini-k ncerk ṭunubil i sin, netta yefka-d nnefs, nekk nnefs. Ṭunubil-agi imerk-itt-id ɣef mmi-s, isers-itt-id ɣef mmi-s. Umbeɛd atmaten-is ur bɣin ara. Yeqqar yakan baba, yella d amuḍin yehlek, ttawiɣ-t mi bɣa t-awiɣ, ṭunubil attan deg ugaṛaj, yettawi-t mmi neɣ ttawiɣ-t nekkini. Atmaten-is, ini-k yella yiwen, ini-as sɛeddi lpirmi ur yesɛedda ara, bac ad as-d-yaɣ i netta. Iɛeṭṭel, yuɣ-t-id i wagi. Tura atmaten-is ak yeqqar ur bɣin ara mi i netta, ur k-id-sen-id-icrek. Tura, tamsalt-agi, d tamsalt d ababat. Ilaq ad iẓer belli ma yella d lxilaf cwiya d-ibanen akkagi, ilaq, yelha akk ad ten-icawer. Yelha akk ad sen-inna. Ababat-agi yelha akk ad sen-inna. Xaṭer tura atan yettaf isem n mmi-s. Wa, ma tḥewṣeḍ daymen, ma nettḥewwis akkagi mliḥ, iseqsiyen nniḍen, ttbanen-d kra n lumuṛ. Din amezwaru wali mliḥ, yenna-d aseqsi, uɣeɣ-d ṭunubil akked baba, netta azgen, nekki azgen. Safi netta nneṣ, nekki nneṣ. Ṣafi ad tfehmeḍ akkagi kan, netta yessenhar-itt, nekk ssenhareɣ-tt. Mbeɛd s useqsi-nni nniḍen, yenna-k ur yesɛi ara lpirmi, ṣafi ur yesteqsay ara. Tani testeqsiḍ kemmini aseqsi wis sin, ɣef acu tella ṭṭunubil-agi, ma ɣef mmi-s. Donc, atan déjà question de papier irkelli, ccɣel d ayla n mmi-s, indirectement. Pourquoi ? Parce que, ukan ad izenz azekka, la le droit ad tt-izenz. Mmi-s-agi, ad tt-izenz. U nneṣ-nni n yidrimen, ula ḥedd-iten daxel la carte grise, ur ttarran ara belli tesɛiḍ nneṣ. Alamma kan ixdem lɛaqd nniḍen, dinna ḥaǧa nniḍen. Mi ad tfehmeḍ belli tura atmaten-is ma ẓren akk akka, di ddin, ma ẓren akk akka, mmi-s mačči mmi-s. Ih, bɣiɣ ad d-iniɣ kan, ma ẓren akk, non, d baba-s i s-yefkan mmi-s mbeɛd. Ih, d jeddi-s, ṣafi, mačči mmi-s umi yefka, mmi-s n mmi-s. Ih, walakin mmi-s-agi, c'est sûr d netta i s-yennan i baba-s belli ad tt-nerr ɣef mmi. C'est sûr, akka i teḍru. Axaṭer d mmi-s ur yesɛan ara, netta yesɛa ṭṭunubil. Mmi-s ur yesɛi ara, akka i d-yennan, yak, yesɛa ṭṭunubil. Yani, bɣiɣ ad d-iniɣ, ukan d lebɣi, ilaq ad yili l'amr waḍiḥ, ad nuɣal toujours la sincérité. Ddin, c'est la sincérité, l'axlaq. Ad yili yiwen nniya, clair, ayen yellan deg wul-is ad t-id-yini. Wigad yettaǧǧan akk lumuṛ deg wulawen-nsen, d lḥilat, fi lḥaqiqa. La ḥilata maɛa Allah. Ay d-iniḍ akka atan baba iqbel, neṣṣeḥ. Walakin kečč teẓriḍ belli yezmer ad fehmen belli atan yefka-yak-d, ma yella ṭṭunubil teswa 200 milyun, ṣafi 100 milyun. 100 milyun akka atan ar mmi-s, fi lḥaqiqa. Xaṭer ad tt-ssenharen. Donc, ur ilaq ara yiwen ad iqbel annect-agi. Kan nekkini, atmaten-iw ad sen-iniɣ. Netta yenna-yas baba-s, nekk ad sen-inin. Mais baba-s, acu ad sen-yini? C'est pas un devoir, ad sen-yini. D ayla-s, yezmer ad yefk i wacu i win yebɣa. Walakin di ddin, ilaq ad yeɛdel. Ilaq ad yeɛdel. Walakin ayen i s-yenna akkagi, xaṭer yettwali belli d ayla-s. Baba-s yettwali d ayla-s, ad t-yefk i mmi-s-agi, daɣ yenna-k yextar-iyi nekkini. Twalaḍ amek? Kan nekk ad s-iniɣ ur yettextiri ara nekkini. Kan nekkini deg umekkan-is. Surtout sɛiɣ ṭunubil, ad s-iniɣ, jemɛet-ten-id ukkel, ad s-iniɣ, atan tteḥwiǧiɣ iman-iw, ad ruḥeɣ ar ṭṭbib, kada, atan ma yella maɛlic, mmi-agi ad d-aɣeɣ akked s ṭunubil. Ma nnan-d akk maɛlic, ur ttili ara problème-agi. Kullec d acawer. Ddin yefka-d, yeɛni, mliḥ, yiwen ad yettcawer, ad yexdem lumuṛ s ṣṣfa, ur yetteffer ara, ad asen-yini irkelli, u ababat, ilaq daymen ad yettxemmim ar zdat, ad yettḥezzib, amek i qqaren, i wakken ur reffun ara arraw-is, i wakken ur d-yettaǧǧa ara ccḥani gar arraw-is, i wakken azekka ad yeǧǧ tagmat-agi, ɣef acu daymen neqqar tagmat, elle est importante, d tigejdit mliḥ, ilaq ad tili, ilaq yiwen ad yettḥezzib gaɛ ɣef lumuṛ-agi ukelli. Aseqsi aneggaru, a ccix, yenna-yak-id, d Remḍan, isawel-ak-id, yenna-yak yiwen ma yella meqqer di leɛmer, ma yella yeǧǧuz ad ibru. Tura kan ad d-nini amɣar, yeɛni, kan axir ad yeqqim kan akked tmeṭṭut-is. Wa ad d-nini, fi axaṭer bac ad tɛawdeḍ zzwaǧ, surtout ma yella yesɛa 70 neɣ 80 sna, ad iḥewwes tameṭṭut, yiwwas yiwen d amɣar akka yalin d amek i d-ḥekwa deg ufus-is akka. Yiwen d amɣar, yesɛa 80 sna. 80, akka, 80 sna. Nnan-as keččini tura, temmut tmeṭṭut-is, wagi mačči d ubrid, temmut tmeṭṭut-is, nnan-as kun ad d-ḥewseḍ tameṭṭut nniḍen, 80 sna ad d-ḥewseḍ tameṭṭut. Ini-as, ẓriɣ, tura, ddheb ur s-zmireɣ ara. Lfeṭṭa ur t-ḥwaǧeɣ ara. Ini-as bac ad d-tawiḍ tameṭṭut, yeɛni, ad d-tawiḍ tameṭṭut bak d tamɣart. Yebɣa ad d-yini, kif yebɣa ad d-yini? Yebɣa ad d-yini d lfeṭṭa, yak lfeṭṭa ur t-ḥwaǧeɣ ara. Bac ad d-yawi yiwet d tamecṭuḥt, c'est pas vrai, tfehmeḍ, yezmer ad iɛic yid-s. Ini-as donc ddheb ur s-zmireɣ ara, lfeṭṭa ur t-ḥwaǧeɣ ara. Donc yeqqim kan akka meskin ar tura. Akkagi. Donc bɣiɣ ad d-iniɣ belli kan d lebɣi ad yeqqim kan akked tmeṭṭut-is, hada ma. Akka, tanemmirt a ccix, tanemmirt i yimsefliden i d-isawlen. Wid iɛerḍen ad d-siwlen ur ttunefk ara tegnit, ad wen-nefk ttiɛad ddurt i d-iteddun di lawan-agi. Tanemmirt i Sliman Mecqan i d-illan ɣer usufeɣ.